Хӑй вӑхӑтӗнче хаклӑ йышши выльӑх апачӗн культури пек Ҫурҫӗр Америкӑран илсе килнӗ пултӑран пысӑк хӑвӑртлӑхпа сарӑлса пырать. Паян ку наркӑмӑшлӑ ҫумкурӑка усӑ курман ҫӗр ҫинче те, ҫул хӗрринче те, вӑрман ҫывӑхӗнче те курма пулать. Унӑн вӑрри ҫилпе вӗҫсе ҫӗнӗрен ҫӗнӗ лаптӑксенче тымар ярать. Лару-тӑрӑва улӑштармасан инкек патне ҫитме пулать. Унпа мӗнле кӗрешмеллине етӗрнесем аван пӗлеҫҫӗ. Вырӑсла ҫак ӳсен-тӑрана борщевик Сосновского теҫҫӗ. Наркӑмӑшлӑ ҫум курӑка ҫӑмӑллӑнах шурӑ шлепкинчен уйӑрса илме пулать. Хӑй ӗмӗрӗнче пӗр хутчен кӑна вӑрӑ сапать пулин те пысӑк хӑвӑртлӑхпа сарӑлса пырать вӑл. Етӗрне районӗнче ҫеҫ 50 гектар ҫинче ӳсет. Эпир район бюджетӗнчен паянхи кун 250 000 тенкӗ таран укҫа уйӑрнӑ ял администраци пуҫлӑхӗсене ҫав ҫум курӑкӗпе кӗрешмешкӗн. Кӗрешсе пыратпӑр, анчах та ҫулталӑкне пирӗн 2 гектар, 2 гектар ҫурӑ таран кӑна калӑпӑшне пӗчӗклетме пултартӑмӑр. Ҫав сорнякпа ҫав ҫум курӑкӗпе кӗрешес пулсассӑн эпир хими препарачӗсемпе усӑ куратпӑр. И унсӑр пуҫне алӑпа тушӑ пӗтерме тӑрӑшатпӑр. Хими препарачӗсемпе кӗрешнин усси пуррине палӑртаҫҫӗ етӗрнесем, анчах та пӗр литрӗ 500 тенкӗпе танлашать. Гектар валли сахалтан та виҫӗ-тӑватӑ литр гербицид кирлӗ. Пӗрре наркӑмӑшпа сирпӗтнин усси ҫук, ку ӗҫе темиҫе хутчен ирттермелле. Ҫак уйра та икӗ-виҫӗ метрлӑ пултӑран ӳснӗ ҫине тӑрса етӗрнесем ӑна тӗп тума пултарнӑ. Ҫак пултӑран те борщевик чӑнах та питӗ кӑсӑклӑ япала пирӗн пурнӑҫра. Шел пулин те, вӑл нумайран та нумайрах ӳссе пырать. Кӑна кун пирки калас пулать, ҫак япала пирӗн Чӑваш Республикинче кӑна мар, пӗтӗм Раҫҫей Федерацийӗпе ҫак чӑрмав кӳрекен япала анлӑланса пырать. Ҫавӑнпа та эп астӑвасса икӗ ҫул каялла эпир Раҫҫей Федераци Думинче те ҫак ыйтӑва питӗ тарӑннӑн сӳтсе явнӑччӗ. Ҫавна сӳтсе явнӑ чухне эп хам енчен те ҫав авторсен хушшинче пулнӑччӗ. Эпир Раҫҫей Федераци Думинчен Раҫҫей Федераци правительствине ҫавӑн пек хушу панӑччӗ. Ҫавӑн пек борщевика пӗтерес тесе ятарлӑ программа ҫирӗплетмелле тесе. Паянхи кун ҫакӑнта Етӗрне районӗнче ҫак чӑрмава тӗпченӗ хыҫҫӑн хамминчен каласшӑн ӗнтӗ, эпир ҫывӑх вӑхӑтра пирӗн хамӑр патӗнче ял хуҫалӑх министерствипе ҫак ыйтӑва сӳтсе явса ҫитес ҫула программӑна хатӗрлеме тӗллев лартӑпӑр. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Республикин филиалӗн специалисчӗсем палӑртнӑ тӑрӑх пирӗн республикӑра пултӑран 300 гектар ҫинче ҫитӗнет. Усӑсӑр кашласа ларакан ӳсен-тӑран ан сарӑлтӑр тесен пӗр шухӑшлӑ пулса ӗҫлемелле. Унсӑрӑн пултӑран ҫулне хупма май килмӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велеев.